sí, ó sí, ó sí, do, do, ó sí, ó sí, do, do, ó sí, ó sí, ó sí, do, do, ó sí, ó sí, do, do, ó sí, ó sí, ó sí, do, do, ó sí, ó sí, do, do, ó sí, ó sí, ó sí, do, do. Ẹ ṣé púpọ̀ tí ẹ̀ ń wò wá. Ẹ ṣé púpọ̀.